Kefekni mani khoi tlangnani tubunani bagi tabuk rel no sai naharka kefekni mani khlaingerok jotoni slai hakchala thangni express train no samgo thepawi tabuk kefekni mani khoi tubui rohor jagi tongo idaning jorawo rel no tabuk sai nahar jakha gaja national tablet te cough syrup tubunani baniya khlaithaniwo pia rel Policerokni saktharma tongmani bagai abahai kefekni kabangma mani khoi Policerokni sichingo klai tongo Huja kok teman reksawi sakrup lagi kok tisali pungo Agartala rail station Komla Sundari Express ni simi noshoni slai kabang laijak kop sirap yapo job lakya RPF te JRP ni sengkrakro opati mungo kerenjak khorokdok no rom lakya rail police boro khorokdok ni nokno Bihar abono tui rail police ni habapang shaka borok ni yago shakang bereno kok toma tongmani rail ni bisingti khaini fatar hastni kop sirap haste utu bujagi tongmani Abon reksawi shakang no station no naijomui ajuki tongleban police train phaisho paikena logi na abona chakrup lai khorokdok ni bag no rutukmani yagulo 970 botol kop sirap yapo chobi mankha Actually আপনারা জানেন আগরতলা স্টেশন থেকে এখন দৈনন্দিন বাইরের ট্রেনগুলো আসা এবং যাওয়া করে প্রতিনিয়ত তো ওটার বেসিসে আমরা প্রত্যেকদিন বাইরের ট্রেনগুলো যখন যায় তখন আরপিএফ এর বড়বাবু তাইনের অফিসার স্টাফ আমরা জিআরপির অফিসার স্টাফ জয়েন্টলি আমরা ডেইলি এটা থরো চেকিং করি এবং দৈনিক এখান থেকে কন্ট্রাব্যান্ড গুডস এবং ইলিগ্যাল মাইগ্রেন্টস অ্যারেস্ট হচ্ছে ডিটেইন হচ্ছে আপনারা দেখছেন এখন একটা ট্রেন আমরা দেখতে পাচ্ছি কিছু ট্রেনে করে বাইরে থেকে কিছু কফ সিরাপ মাঝে মাঝে আসছে তো এখন বাইরে থেকে যখন ট্রেনগুলো আসে তখন আমরা এগুলো থরো চেকিং করি তার মধ্যে আজকে ওসি আরপিএফ সাহেবের কাছে যে ইনফরমেশনটা ছিল সেটাকে আমরা জয়েন্টলি একসাথে আমরা ট্রেনটা অ্যারাইভেল হওয়ার আগেই আমরা ওই ট্রেনটাকে কর্ডন করি কর্ডন করার পর সাসপেক্ট আমরা 6 জনকে আমরা ডিটেইন করতে পেরেছি তাদের ব্যাগ যে ব্যাগগুলা বলেছে আপনাদের এই ব্যাগগুলা আমরা তল্লাশি করে এগুলোর থেকে সাসপেক্টেড ফেন্সিডেল কফ সিরাপ আমরা পেয়েছি প্রায় 970 বোতল 8টা ব্যাগের মধ্যে তো এগুলা নিয়ে আমরা এগুলা সিজার করেছি সিজার করার পর আমরা একটা এনডিপিএস কেস নেব তো কেস নেওয়ার পর দেখবে এইখানে যারা অ্যারেস্ট হয়েছে তাদের মধ্যে আমাদের গোয়ালাবস্তির একজন ছেলে আছে সেও বিহার থেকে এসে এখন পর্যন্ত কনফেস করেছে কক্সিল সেজা খরকদক no kebengai NDPS dharawa mamla nahari police o koksil seja no kerong no goti salakya opati mungo tebo korongjak tongui manuk nei cheri amjuk mungo klai cheta police Bureau Report News Prime Tripura